Hello, xin chào tất cả anh em nha. Bây giờ anh em mình đang có mặt tại chùa Phật Tích, Bắc Ninh nha. Bắc Ninh nha. Nyob zoo yom. Mai anh em mình đi chơi. Hnub no peb mus ua si na. Ntsib cov phaj 52 thiab 58 na. Tuaj 58 no tuaj tod na. Tam sim no coj nej sawv daws peb mus saib lub no, peb mus xauj na. Tus ho muab đăng lên YouTube os. Zoo nkauj li no na. Ib tug Fab Npias, ib tug Fab Npias mas. Ua ntej kuv yuav rov lo lus koj, ces kuv noog koj ob peb los tso, es kuv muab nqi rau koj npaum li cas. Thaib kuam, koj teb dlib rau kuv. Leej twg kuj muaj hluas nkauj, tshuav tau lus. Cov neeg tuaj tos no na, nej nrog peb xauj seb puas zoo na. Thaum no yog lub dab tsi no ni? Lub no yog Phov Tuam. Peb xauj lub Phov Tuam no na. Tub cog mus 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 xwb. Mas qhia zog tuaj tseeb ntawd. Ib tias no peb mam coj nej mus xauj lub tim no, lub tim no deb kawg, lub tim no thiab. Ib tias mam coj nej sawv daws nrog peb mus xauj na. Tus no kuj zoo nkauj kawg. Hnub no mas tshav kub kawg na. Tuaj txog tav no tag ntsis saum no kub kawg tshaj plaws li na. Nyob so ib pliag no, coj nej mus xauj lub sab tid na. Lub siab siab tid. Tshuav lub siab siab tid peb tsis tau mus. Peb xauj no ib pliag rau. Hnub no mas tshav kub kawg, ntsia tej no zoo nkauj kawg na, tab mas tshav kub kawg li. Mus na, yog no coj nej sawv daws nrog peb mus xauj na, peb mus sab tid na. Coj nej nrog peb mus seb sawv daws mus na. Peb mus na, yog no coj nej sawv daws nrog peb mus xauj na, peb sab tid na.